Hello guys, welcome to this channel, Mix Vlog Samarnon. So yana, update ha aton ngatanan. So aton ligid han mga sapa nga madagmit mabaha an ira lugar. So kailangan na naton mag-ikmat or mag-andam kay di kita maaram iton panahon yana, bangin kumusog it uran ngan kumusog iton hangin kay may-ada tiarabot na bagyo. Makusog pa gud ini hiya, guys. Tapos aton mga tawo liwat na harani iton lugar nga permi nagla-landslide, so kailangan na naton mag-andam, mag-impake na it aton mga gamit para makaiwas iton landslide. So kami ngani, guys, so yana nga nagkukuan na kami, naghihimos na kami it amon mga gamit ngada ha balay. Ito, guys, nga lubi pag ano, pag humangin ngani, ini nga bagyo, kumusog ngani it bagyo, delikado gihapon ito, guys, nga lubi kay matumba gud ito hiya ngada ha amon balay. So maupayon ta, guys, at buligan naton pag-ampo ha Ginoo nga diri dumayon ini bagyo para diri maruba it mga balay ngan labi na gud adton amon hagna, guys, kay bunga na humay, delikado iton hiya kon magkinusog it uran tapos hangin kay mahahapi gud hiya tapos magkakatanggal iton mga bunga niya. So amo ito, guys, ato na nga ibuhaton, maging alerto kita ngatanan ngan mag-ampo kita ha Ginoo nga unta diri dumayon ito na bagyo nga diha aton ngadto na la ito ha kadagatan na la. So amo la ito, guys, damo nga salamat han pamati han babala, babala, palitaw. Damo pamati han update yana han panahon. So damo nga salamat. God bless.